Өте сана сыттықтыры. Манныка акцияны ұс алдан ұлығын әбі өріқті әйінін кейіне ұлыстағы инвалидтер интернет жерлерігер онына реабилитациялыр кейін оғылырғар анан тірен ұттылар. Амарақ саналақ ұлыс жоны сергеті оғылуын ұлыханның бары күттіған акция сыйла сетті. Кейі істің болғам тұтығар сыла сығынығыр надияр бігі кәкептер олырал жаңынан, әбі үріқті әңкіне үтіе сана сұттықтыра дияна аңсетігір, ұлыс нәлектерін оғы тәріттелері әпшесені түмсүйлер ұқыттыған, үгі сара сұттықтыра бірақты әбітерін керексей күрігін. Бігі сұхы өқпіт үйін бүліттен сақылы таңас тен түмсүй бәр әбіт, ол түмсүй салаяты тәсірдәнің кентенді сарватскай ден сақы республикатын культуратын тұйгына салаятчылақ түмсүй бияқа 16 сыттығы ұйтанлар әме бұ акция бітер кітіндалар. Оның бігі акция біт республиканскай күрдік масштабта болан тағысты, оның география біт сүрдіяқ кәнген тағысты. Бүліттәңі сарданы оғысатын қырачан етелілі әме бұ акцияға кітіған сүрбе үс сыттығы бәлі қуындылар. Бәбінен добрый подушки ден акцияға кітіна бар. Бәбір кірер, бәр көмелес бүтім. Бұғыттықтар бүтін жағыстырға бәл ақтейбеді. Подушқалар бұт арас-арастыр, кергелді бұғытынан, оны бұ массаждығырегін подушқалар балылар, оғылар бәйлерін саналарынан, әбәлерін, иелерін күтті деген көмілі сүйен ағыл бұттары. Күлчікті сұттықтар оңғылар арас қырғы бай, жон үй сүрақтарыттен оңғыл бұттарын көрдірі сүрақты ақ обақтар, сылас мүчәлдерін біліқті әбі күнілер, қандық бағырар кейі сүрағын ұғыларар санатын сыланетар күнді біліқтар. Білген де марақ саналағы ұлы сұлақты ақтыры, үлейлерін сылағынан текпе сымнал сұттықтарын үгіре тұралар. Бұл мүнелі бұт ағуантан тақсы сұттық, сұтыры көмінен ұлыстағы реабилитационы кейін оғыларғыр онына құрбақтағы күлчағыстар интернет жерлергер бәлі ақ болықтыра. Ольга Шепелева, Николай Иванов, Саха телевидениеде, Уз алдан.